Hluas nkauj ua dab caum. Nyob rau yav ntuj puab thaum ub ces txawm muaj ib lub zos, lub zos Hmoob ntawd ces txawm muaj ib tug tub lub npe hu tias Nuj Toog. Tub Nuj Toog nws yog ib tug tub hluas uas loj siab zoo nraug, thiab tsis tas li ntawd hais txog li ntawm tub Nuj Toog nws txoj kev muaj peev xwm, nws tseem muaj peev xwm tshuab raj tshuab ncas los yog hais tias muaj peev xwm hais kwv txhiaj tau tej yam uas tib neeg nyiam kawg nkaus li. Toog nws txawm tau taug kev tuaj mus nrhiav hluas nkauj ib lub zos dhau ib lub zos. Thaum tub Nuj Toog nws tau tuaj mus nrhiav txog rau ntawm ib lub zos, ces nws txawm pom ib tug hluas nkauj, tus hluas nkauj ntawd lub npe hu hais tias Nkauj See. Thaum Nkauj See thiab tub Nuj Toog nkawd tau sib tham, nkawd thiaj li tau sib hlub, nkawd thiaj li tau sib swm heev lawm. Thaum tub Nuj Toog thiab Nkauj See nkawd tau ua nkauj ua nraug los tsis ntev tom qab no, tub Nuj Toog txawm tau hais rau Nkauj See hais tias tub Nuj Toog nws yuav los tsev, nws yuav los pab nws niam thiab nws txiv nkawd ua liaj ua teb. Thaum no los Nkauj See yeej hais rau Nuj Toog hais tias Nkauj See los Nkauj See yeej nyiam Nuj Toog kawg thiab, tiam sis vim yog nkawd ob leeg txoj kev hlub nyob rau ntuj deb kev ncua ntev, ib leeg nyob rau ib qho, ib leeg nyob rau ib lub zos, yuav tuaj mus sib cuag los yeej tsis yooj yim kiag, yuav tau hla roob hla hav tuaj mus sib cuag. Li ntawd nkawd txoj kev hlub tau sib ntsib ib zaug xwb. Ntawd thaum no Nkauj See thiab Nuj Toog nkawd tau sib tham muaj siab mob siab heev li lawm. Thaum no Nuj Toog thiaj tau rov qab los tsev los pab nws niam thiab nws txiv nkawd ua liaj ua teb. Yog li ntawd Nkauj See los nws kuj mus pab nws niam thiab nws txiv nkawd ua liaj ua teb, tiam sis hais txog li ntawm Nkauj See ces nws nco tau seev mus rau qab zej dhau hauv zos mus ua liaj ua teb los nws yeej seev txog Nuj Toog lub npe, thiab nws yeej nco hais tias ntshe Nuj Toog tsis tuaj ntsib nws lawm. Thaum Nkauj See nws seev mus seev los li no ces Nkauj See nws tseem seev seev, ces nws tseem seev tau nyob rau ntawm lawv hauv zos ces txawm muaj ib tug txiv yawg tsov. Tus txiv yawg tsov ko thaum nws hnov hnov Nkauj See seev hais txog Nuj Toog, yog li ntawd tus txiv yawg tsov ko nws thiaj li tau los yuj tau Nkauj See lub siab, txhawm rau qhov nws yuav coj Nkauj See pais nrog nws nyob mus ua nws poj niam. Thaum no los Nkauj See nws yeej tsis paub hais tias tus tsov ntawd tab tom los yuj tau nws lub siab lawm. Hais txog Nuj Toog lub npe thaum twg ces nws yim nco Nuj Toog. Nyob tsis ntev los tom qab no ces Nuj Toog kuj tseem rov qab tuaj mus tham Nkauj See, nkawd kuj tseem piav txog txoj kev sib hlub sib nco ntawm nkawd ob leeg. Nuj Toog thiab Nkauj See nkawd tau piav nkawd txog nkawd txoj kev hlub, ces txawm ua rau Nkauj See quaj quaj. Nkauj See thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias, yog hais tias ib hnub twg yog hais tias Nuj Toog tseem dag Nkauj See thiab Nuj Toog tseem tsis yuav Nkauj See, ces Nkauj See txawm hais tias Nkauj See yuav zoo li cas lawm los Nkauj See yeej tsis tso Nuj Toog tseg, Nkauj See yeej yuav tsum los coj kom tau Nuj Toog mus nrog Nkauj See nyob xwb. Ces Nuj Toog thiaj li hais rau Nkauj See hais tias, tsis txhob txhawj, kuv yeej tseem hlub koj, kuv yeej yuav yuav kom tau koj los ua kuv tus poj niam xwb. Nuj Toog nws rov los tsev, nws los hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias nws yuav yuav poj niam, tiam sis mas nws niam thiab nws txiv nkawd hais rau Nuj Toog hais tias, ua tiag tos kom txog lub xyoo tshiab uas yuav los tom ntej no tso es Nuj Toog mam li yuav, es kom tsis txhob rawm maj maj yuav. Pab nws niam thiab nws txiv nkawd ua liaj ua teb. Hais txog ntawm Nkauj See ces nws kho kho siab mus txog txoj kev twg los nws yeej seev txog Nuj Toog tas li xwb. Ces tsis ntev los tom qab no, ces Nkauj See nws txawm pib mob, nws txawm pib qaug txaj zuj zus lawm. Thaum no los Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv nkawd kuj tsis paub hais tias yog vim li cas thiab yog ua li cas Nkauj See thiaj li zoo li ntawd. Hais txog li ntawm Nkauj See los nws yeej tsis paub txog hais tias yog ua li cas nws tus kheej thiaj li zoo li ntawd lawm. Thaum no los yeej tsis muaj leej twg paub txog, ces tsis ntev los tom qab ntawd ces Nkauj See nws txawm tau tuag lawm. Thaum no los Nuj Toog nws yeej tsis paub txog hais tias Nkauj See nws tau tuag. Nuj Toog thiaj li tau tuaj mus tham Nkauj See nyob rau tom Nkauj See lawv lub zos. Yog vim li cas nws tuaj tuaj mus nws txawm tau tshuab raj tshuab ncas kho siab zim tuaj mus. Thaum no los Nkauj See nws nyob rau ntawm ntug kev, hnov Nuj Toog lub suab raj suab ncas tuaj, ces nws yeej paub hais tias yog Nuj Toog lawm. Nws thiaj li tau los nyob rau tom lub plawv hav zoov, nyob rau tod tos Nuj Toog. Thaum Nuj Toog tuaj txog rau tod, ua li cas Nuj Toog ho pom Nkauj See nyob rau tom plawv hav zoov tod. Thaum no Nuj Toog thiaj li tau hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, yog vim li cas ntuj deb kev ncua ntev no es koj ho yuav tuaj nyob dab tsi hauv hav zoov no? Nkauj See thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, vim yog koj, koj ncaim kuv mus ntev heev lawm koj tsis tuaj, es kuv nco nco koj es kuv thiaj li txhob txwm tuaj nyob ntawm no tos koj xwb. Kuv nyob ntawm Nuj Toog ib sab ntawd twb tsis yog neeg, yog dab lawm xwb. Thaum no los Nuj Toog yeej tsis paub li. Nuj Toog thiaj li tau nrog Nkauj See tham tham ces nkawd txawm nyob rau ntawd ces Nuj Toog txawm hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, yog li ntawd ces wb mus tom nej zos yom. Nkauj See thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, sim neej no sib nco tag npaum no, ces cia wb nyob rau ntawm hav zoov no xwb es wb txhob mus rau tod, vim hais tias wb mus rau tom zos tom ko ces kuv niam thiab kuv txiv lawv pom, ces lawv yuav tsis kam kuv nrog koj tham lawm, vim hais tias lawv hais tias tsam koj dag kuv xwb es koj tsis yuav kuv. Thaum no los Nuj Toog ua tsis tau li cas, Nuj Toog thiaj li tau nrog Nkauj See nyob rau ntawm hav zoov ntawd. Ua tsis tau li cas ces Nuj Toog nws thiaj li tau pais lov taws los rau nkawd rau ntawd. Ces Nkauj See thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, yog hais tias koj nyiam thiab koj hlub kuv tiag ces thov tag kis koj cia li coj kuv mus nrog koj nyob xwb. Yog hais tias koj tsis coj kuv mus nrog koj nyob, ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv paub ces lawv yuav tsis pub koj tuaj tham kuv lawm. Thaum no los Nuj Toog nws kuj ua tsis tau li cas, nws thiaj li tau hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, kuv yeej yuav yuav koj kawg tiam sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tos kom tawm lub xyoo tshiab tso es wb mam li sib yuav no los Nkauj See nws kuj hais rau Nuj Toog hais tias, Tsis tau li, vim hais tias kuv nco koj dhau heev lawm, ces cia tag kis xwb ces wb cia li mus es koj coj kuv pais yuav. Thaum no los Nuj Toog ua tsis tau li cas, Nuj Toog thiaj li tau hais rau Nkauj See hais tias, Ua li ntawd Nkauj See, yog li ko ces cia tag kis es kuv mam li coj koj wb mus. Nuj Toog thiaj li hais rau Nkauj See hais tias, Cas zoo nkaus li Nuj Toog nws muaj ntsis mob plab ces cia nws mus ntawm rooj tso es nws los nws mam li los nrog Nkauj See nkawd sib tham. Thaum no Nuj Toog nws thiaj li tau pais zaum nyob rau nram nrad ntsia. Ua li cas nws ntsia mus ntsia tuaj, tus nyob rau ntawd nws ho tsis yog Nkauj See, ho yog pom tib tug uas txawv txawv uas yeej tsis paub hais tias yog Nkauj See los tsis yog. Thaum no ces Nuj Toog nws thiaj li tsis pom qab ua li cas, nws thiaj li tau xav hais tias ntshe nws yuav tau npaj khiav lawm xwb, vim hais tias tus nyob rau ntawd tsis paub hais tias xyov nws puas yog Nkauj See los tsis yog lawm. Thaum no los Nuj Toog ua zoo saib npaum li cas los tus zaum nyob rau ntawd yeej tsis yog Nkauj See. Thaum no Nuj Toog thiaj li tau khiav ces Nkauj See thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, ua li ntawd koj mus plob es puas tau tas os? Yog hais tias tas lawm no ces los wb nyob pem no. Thaum no los Nuj Toog nws kuj hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, koj tos kuv tib pliag os es kuv los wb mam li nyob pem ko. Ces Nuj Toog nws txawm cia li xuas kab khiav los mus lawm. Thaum nws khiav ces Nkauj See pom ces Nkauj See thiaj li caum, ces Nkauj See thiaj li tau qw ib lub suab nrov nrov hais tias, Nuj Toog, tos kuv thiab os, koj dag kuv, koj tsis yuav kuv, koj txhob xav hais tias kuv caum tau koj es koj yuav dim no nawb. Thaum no los Nuj Toog nws tsis pom qab ua li cas, nws thiaj li tau khiav khiav. Tiam sis thaum nws khiav txog ib lub roob los yeej hnov hu tim ib lub hav tuaj hais tias, Nuj Toog, tos kuv os, koj dag kuv, koj tsis yuav kuv mas kuv tsis tso koj tseg li nawb. Thaum no Nuj Toog thiaj li tau khiav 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 los mus lawm. Thaum nws khiav los mus txog rau ntawm lawv lub ntug zos, ces aub txawm cia li tom tom nyob rau tim lawv lub zos tuaj. Thaum no ces txawm hnov lub suab ntawd hu hu los ntsiag nyob rau tid lawm. Nuj Toog nws tau ntshai heev, nws los txog tsev ces nws txawm los mob mob, ces nws niam thiab nws txiv lawv thiaj li tau ua neeb saib nws thiab kho nws, ces tom qab no nws kuj zoo los lawm. Ua ib siab es mus yuav poj niam es nws tsis txhob nyob li ntawd lawm, es kom txhawm rau qhov kom hluas nkauj thiaj li los nrhiav tsis tau nws. Cia Nuj Toog nws thiaj li tau mus yuav poj niam. Es txog li ntawm Nkauj See ces nws thiaj li tau nrog tus txiv tsov ntawd mus lawm. Ntawm Nuj Toog ua lub neej sib hlub los rau tom qab no lawm. Yog li ntawd ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, kuv zaj dab neeg ces tsuas los xaus li no lawm xwb. Yog li ntawd thov ua nej sawv daws tsaug ntau uas nej tseem pab txhawb nqa kuv thiab. Li ntawd thov thaum nej saib tas lawm thov nej pab nias like nias share nias subscribe rau kuv thiab. Ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj.